Jadi adong do da pasitaonon na sangap dangol. Sai dangol do da, Bang. Bayangkon ma nuaeng tu gelleng niba. Ipagodang-godang i. Pinagodang-godang, pinasikolahon. Isulangi mangan. Nisulangan mangan, binoan do tardidi tu gareja. Denggan do binaen. Hape? Hape dia ma nuaeng? Didapothon ma tu pangarantoan na gabe paula so itanda, paula so dianggap ma iba nuaeng. Bah, na maila do imana, na maila do imana marbapahon, maramahon. Boi jadi do hira songon i. Alai na hudokkon rupani disi, dangol ni sada natua-tua, natua-tua jo margelleghon, naung ni meme, naung sude binaen na denggan tu gelleng niba i, alai gabe songon i ma. Hira na so ditanda iba, hira na so dianggap iba, sai hira na, waduh, ima tong, berarti maila, sai hira na maila marama imana, maramahon iba kan? Alai memang tihas do ba. Ai adong gabe tihas. Tihas na margelleng on. Adong do lagu ni ise do nuaeng on? Adong. Adong lagu tihas na binaenmi. Lagu ise do mambaen on? Si Anton, Anton Siallagan. Anton Siallagan. Antari ma jo nian hombar. Asa songon na, asa songon na puas jo lungun ni roha i mangauhon na di bagas roha i. Ala ni sidangolon na nitaon patunda ni gelleng on. Adong dupak cerita, bah. I do. Bah, bah. Bah. Oke. Asa tarubati rohana. Tarubati jo roha, bah. Tema, tapi tema, bah.